Gua. Tëëkɛ ti bä kɛ kɔn wanɛ mɛ ti go̱o̱r bä bi lat kɔn ɔ kɛn itin cual in Nuɔr kiɛ kɔn itin cual in naan. Ɛnɔnɔ banɛ rɔ ran pal piny kɛ liŋdiɛn ku banɛ kɛ liŋ. Ɛnɔnɔ. Ɛ mi nhiam in go̱o̱r wä banɛ liŋ guamɛ kɔn itin tɛn tuɔk rɛy rolan kiɛ tɛn tuɔk rɛy wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ nyɛn ta̱a̱ mɛ. Go̱o̱r wä bä kɛ lat kɔn kä banɛ kɛ liŋ kɛ gua̱diɛn. Ya. Kɔn banɛ kɛ liŋ a gua̱diɛn. Yɛm, ɛn luɔk wanɛ mɛ. Okay, okay, okay. Where the rest? Rest, rest. Yani. Okay, ɛn luɔk mɛ, luɔk mɛ. Mɛ nhiam. Ɛnɔ. Dee la rɔ bia kɛ mal, yɛn i̱ diaal te la aguur, ce̱tkɛ mɛn lɛ yɛn aguur ciaŋ. Ɛnɔnɔ. Dee la ni ɣöö tëëkɛ news mi go̱o̱r bä bi lat kɛ update mi go̱o̱r bä bi lat kɔn kɔn Nuääri. Kä banɛ jɛ liŋ, kä mi ti ɛn gua̱a̱m bi ti cu share, kä bi ma nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛɛl. Ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö ba jɛ jek ni diaal ni jɔɔc ɛ te online kä media kä nɛ kɔn diaal te online. Alɔŋ go̱o̱r ɣöö mi Nas Vision TV kiɛ cäŋ Kuoth jɔak. Go̱o̱r ɣöö bi notification bell bi ja turn on. Kä bi subscribe mi jam kɛn subscribe ni wän. Bi jam ci subscribe ni wän. Bi cu lan notification bi ja turn on. Kä bi jɛ cu share. Comment. Comment ni go̱o̱r kɛ cäŋ lar ni ɣöö yes kɛ ruaadɛ kiɛ go̱o̱r ni duɔ̱ɔ̱r mi tɔt. Kiɛ gut ŋu ŋu tɔ̱tɔ̱ tɛ thiak tɔ̱nɔ dee ran kɛ gɔaa. Nɔmɔ, jɛn in dee lar yɛ nɔmɔ kä di lak di thok. Wi̱cdɛ ni cuɔl wi̱c kɛ lak kɛ ɣöö bi ran lak bɛ kam nɔ. Ɛnɔnɔ ran cɛ guic kɛ ɣöö bɛ thok. Ɛnɔnɔ, ce̱tkɛ mi lɔ kɔn di da lar mɔcɛ kɛ tham. Bi yɛn a moc kɛ tham, yɛn ciɛ mɔrɛ. Ruacɛ mɛ jɛn in go̱o̱r ɣöö bi bɛ kuën yɛn tham kɛ gua tɔr mɛ. Can lɔ mi kɛ tham ni kä ban cuɔrɛ in New Sudan. Mɛ nhiam mɛ bä rɔ kɛ kui̱dɛ kui̱ South Sudan kɛ mi ci tuɔk kä Mathiaŋ, rɛy wec kä Mathiaŋ Pan. Rɛy wec Mathiaŋ Pan ci wun commissioner, ɛn la commissioner in nuŋ kɛ wi̱c, ɛn la commissioner Mathiaŋ. Cɛ ben wi̱c. Ɛnɔ. Commissioner cɛ ben wi̱c, cɛ ben kä Mathiaŋ. Kä nuŋ jɛ kɛ buɔ̱m, ce̱tkɛ mi la wa yɛ yaŋ a bal kɛ, cɛ yaŋ jɛ jɛ bɛl kɛ buɔ̱m ku lo̱k jɛ jɛ wec, kä nhɔk kumɛ jɛ, in kumɛ nuŋ. Nɛmɛ, mi go̱o̱r run ɣöö dee nɛy ti cual Gaajaak kiɛ dee nɛy ti cual Thiäŋ Bar kɛ Cieŋ Ja̱a̱n kɛ Cieŋ Rɛŋ dee kɛ däk. Jɛ nɔŋ style mɛ ku bɛ nɛy tɔ bɛ kulɛ jak ku bɛ kɛ däk. Ku wä mi wä jɔɔc wä wa respond, wa respond, wa wä ka̱n, ɛ bɛ na gaak. Bɛ jɔɔc ɣöö bɛ tekɛ nɛy ti wi̱i̱ nyuɔth ni ɣöö kɛ kɔn ci ŋak. Lo̱kɛ ni gatda. A mi ci nɔmɔ go̱o̱r ɣöö bɛ ben rɛydan tämɛnɛ. Go̱o̱r ɣöö bia jɛ guic ɛ gɔaa yɛn ji̱ Mathiaŋ. Te la ji̱ Mathiaŋ pa̱ny. Ala do̱r da̱ŋ diɔ̱k ti tekä Mathiaŋ go̱o̱r ɣöö bia nyuur thi̱n kä bia jɛ guic ɛ gɔaa. Ɛn ɣöö nɛmɛ ŋu nööŋ jɛ kä ŋu bä ran kɛ buɔ̱m kɛ jɛ mɔ. Go̱o̱r ɣöö bia nyuur thi̱n yɛn diɛn ti la nyuur kä duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö bia do̱r bia jɛ guic. Kɛ ɣöö nɛmɛ bɛ nyuɔth ɣöö raan tëëkɛ ciɛ mani rɛy wec. Kɛl nɔmɔ mi nööŋ jɛ kɛ buɔ̱m kɛ jɛ kɛ go̱o̱r kɛ ɣöö bi ciɛ mani bikɛ ruac. Mi wä jɔɔc i̱ wa wä lo̱k kä bëë rɛy kɛ buɔ̱m. Ba ciɛ mani jiök gatdun ca lo̱k. Gat bi yɛn cin ciɛ mani ran bia wee lo̱k kɛ ni wä bi gat ruec kä mi ŋak ruec mëëdan. Mi gat ruec mëëdan. Nɔmɔ, bɛ kɔn nööŋ rual kä Mathiaŋ. Dee lar ɣöö go̱o̱r ɣöö bia jɛ guic kɛ wi̱c mi di̱i̱t, mi luɔt kɛ nɔnɔ. Pal a lät, a lät kɛ guiɛ jɛ. Ci duɔ̱ɔ̱r dui̱r guiɛ jiön mɛ jɛ. Nɔmɔ, bɛ mi go̱o̱r ɣöö daa kɔn, daa kɔn kuɔth kɔm kam kɔn kɛ rɔ̱dan. Cieŋ Bar, Cieŋ Ja̱a̱n, ti diaal daa tuɔɔk. Mɛn rɔ̱diɛn guamɛ, mɛn tuɔɔk kä Juba, bä wä kɛ duŋ Juba. Duŋ Juba wanɛ mɛnɛ, yɛn i̱ diaal jɔɔc ɛ dɔ̱ŋ dee ran diaal kɛ wäär kiɛ dee ran diaal kɛ thaak mi dɔ̱ŋ ci rɔ lot kɛ thaak dee ran diaal kɛ jɛ mɔ. Dee lueŋ ni yɛ ɣöö Juba wuni yɛn. Dhɛl war mi thil lam jɛl in kɛɛl go̱o̱r bia ji̱ stop. Bi raan a go̱o̱r in ɣöö cɛ bi jal kɛ wäär bi jal kɛ cäŋ dɛɛr in jɛl kɛ ni diaal. Mi wi̱i̱ jal kɛ wäär, na̱k nath ci kɛn go̱o̱r bikɛ na näk rɛy wäl. Cɛ näk naan wun kɛ Juba. Ɛnɔ, mɛmɛ ɛmɛ go̱o̱r bia liŋ lar ni yɛ wä yɛn mi la jɛl kɛ wäär wun bi jal war wun bi jɔk thiny mäth. Bia jɛl kam ŋot den piny, bɔyɛ. A mi ci piny wäär yɔ. Bi jal, bi jɛ kap cuɔ̱ŋ. Ci bi lɛ jal. Mi ci nɛmɛ dee la̱t, la̱t yɛ kɛ kui̱ Jubɛ, kɛ kui̱ Jubɛ. Ɛnɔnɔ. Ɛmɛ jɛn tuɔɔk kä Jubɛ nɔmɔ ku ben jal war banɛ jɛ kap cuɔ̱ŋ mɛ banɛ jal slowly. Banɛ jal mɛth ci kɔn bi jal ɛlɔ̱ŋ. Bɛ kɔn jɔc ɣöö dɔ̱ŋ dan jiɛn jɔɔr. Kä dɔ̱ŋ dee te mi tuɔɔk kä raan. Kä nɔmɔ cɛ gɔaa ɣöö dɔ̱ŋ dee te riɛk mi lɛl an nɔmɔ jek. Kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ cɛ gɔaa. Nɔmɔnɛ jɛn go̱o̱r dee la̱r yɛ wanɛ mɛnɛ. Kä ɣöö tiɛɛt jal rɛy wec kɛ wäär kä Jubɛ. Ral ku jal kɛ cäŋ däär kɛnɛ thok thiaŋ. Yan jal kɛ jɛ jal wa ran ku ɛ kap cɔŋ. Nɛmɛ go̱o̱r dee la̱r yɛ nɔnɔ. Mi dɔ̱diɛn, mi dɔ̱diɛn, da̱a̱ a kui̱ wec ɛn ŋäc kɔnɛ. Ɛnɔnɔ. Kui̱ wec cuɛ ŋäc kɔnɛ. Min cuali Iran. Kɛnɛ kui̱ Iran kɛnɛ Israel ko̱r in te kam dikiɛn. Kɔ ŋäc kɔn ti kɔn wec mi cual America mi cia nhɔk bɛ yi̱th kɛ ran direct la go̱o̱r bɛ yi̱th kɛ ran indirect. Ɛnɔnɔ. South Sudan wanɛ mɛ. Ɛlɔ̱ŋ ti America mi gui ti ji̱ thin wec a dak. But ci jɛn ruac kɔn wä kui̱dɛ. Ruac kɔn wä kui̱ ji̱ Iran kɛnɛ Israel. Iran kɛnɛ Israel mi tuɔk ko̱r in. Ŋäc kɔn. Ɛn te Iran ca kui̱ny kua̱r ti cop rɔw ti la nakä kɛ tit. Ce̱tkɛ mi ci kɔn lan wän. La ka nakä kɛ tit. Ɛ ji̱ Israel, ɛ ji̱ Mɛrkɛm. Mɛrkɛm cɛ wä ni thop ko ɛn bi kuäär, ɛn bi ruec ki Iran, ɛn bi kuany Iran. Ɛnɔnɔ. Ɛn kuäär ɛn bi ruec ki Iran bi kuany ɛn. Why? Dee gɔr thi why ŋu bi Mɛrkɛm bɛ kuäär Iran bɛ bi kuany jɛ nɔnɔ. Kä nɛmɛ Arab League. Bɛ kuany kɛ kuäär thɔn. Nɛmɛ nyoth ɣöö jɛn cɛ bi cɛ rɔ mat Israel la go̱r bikɛ yiëth kɛ Israel. Ya, mi ci nɛmɛ, jɛn nɛ kua̱r kɛ ko̱o̱k go̱r ɣöö bɛ jath ɛ ti piny Iran bɛ naŋ. America. Bɛ jath Iran bɛ naŋ, bɛ mineral bɛ kɛ naŋ, bɛ kuak resource ni diaal tin ti piny Iran ni diaal bɛ kɛ naŋ. Ya go̱r ɣöö bɛ kɛ naŋ, bɛ kɔ use la nyin kɛ. Nɛmɛ jɛn go̱r wec mi cual America mɛ kɛ go̱r ɣöö bɛ lat mi ci lat mɔ, bɛ jɛ lat kɛ ɣöö bɛ kuak nyin ji̱ Iran bɛ kɛ kul naŋ kɛ piny ji̱ Egypt, kɛ piny ji̱ Israel. Ya, bɛ kul naŋ kɛ piny ji̱ Israel. Kɛ ɣöö bɛ kɛ naŋ wecdɛ. Mi wec jɔɔc ɣöö cɛ kuäär cɛ jɛ naŋ jɛn, bɛ kuak ɛ tɔ̱ bɛ kɛ luäŋ kɛ ɣöö bɛ kɛ dee kɛ ɣöö naŋ kɛ cɛ kuäär cɛ kuany. Kɛ ɣöö kuäär mɛ, kuäär bɛ kuany la jɛn ɛ bi ruac kɛ wi̱cdɛ ɛn America. Bɛ ruac kɛ wi̱c America kɛ ɣöö no̱o̱ŋ ŋa, no̱o̱ŋ America. Mi ci nɛmɛ bɛ tuɔɔk ɛnɔnɔ. Mi dɔ̱diɛn, bä ruac kɛ kui̱ Ethiopia kä Gambela, kä mi tuɔɔk rɛy wec kä Gambel. Mi tuɔɔk rɛy wec kä Gambel, kɛ kui̱ mal kä mi lɛ rɔɔdɛ. Gambel ci problem cɛ tuɔɔk mi dan ɣöö ci na yiëë, cɛ jɔɔc ŋäc kɔn ɣöö tini ti ca naŋ ni ŋi̱i̱ckä ti lɔ dec ni Gambel. Ca kɛ naŋ ŋi̱i̱ckä kɛ wa ci kɛ corrupt. Ci kɛn duer ci kɛn lat kɛ mi dan mi ci duer ci tuɔɔk mi dan. Ci na rɔ da̱a̱k, ci bär kui̱diɛn, bär kui̱diɛn, nɔ. Ci diec cɛ rɔ da̱a̱k rɛy da̱a̱k. Mi ci nɔmɔ, mi ci tuɔɔk. Mi cɛ jɔɔc di ca nɛ tɔ ca kɛ naŋ ŋi̱i̱c. Min tuɔɔk tɛ wa bi na wä rɛy malä. Rɛy malä mɔ na tɛnɛ, please. Dee la ni ɣöö tit rɔɔdu rɛy malä. Ni mi tɛnɛ da̱a̱k. Ɛnɔ. Ɣöö malä mɛ, lɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ, la ti kɛ Nuääri. Bi kuɛɛdɛ bä wä tekɛ ciɛ man ni kɔn ti. Dee lar ɣöö ti rɔɔdu rɛy lat in ti thi̱n. Ku lɛ rɛ muktab. Ku lɛ ni. Ku lɛ ni. Rɛy ni ti rɔɔdu. Rɛy wec kä Gambel City. Ti rɔɔdu rɛy ni. Jɛn dee kam ya lat bay nɔmɔ. Cä bi ren bi lɔ wä lɔŋ in detail. Dee la ni ɣöö ti rɔɔdu nan jɛl kä ti rɔɔdu. Jɛl i̱ pa̱ny ba ti rɔɔdu. Mal ya thi̱n pa̱ny ba ti rɔɔdu. Rɛy mal mɛn jɛl kɔn thɛ rɛy dɛ kä Gambel. Ɛnɔ. Mi dɔ̱diɛn. Kɛ kui̱ Bentiu, kä mɛn tuɔɔk kä Bul Col kɛ kä Bentiu. Ŋäc kɔn ni ɣöö ti ŋuan ti ci tuɔɔk, ci ŋäŋ ŋäm ti ŋuan cikɛ tuɔɔk kä Bul kɛ ŋa̱t. Ŋäc kɔn ti gatdan ci go̱o̱r ruac lɔ gak kɛ Nyan Ciɛw, Nyan Dɔw. Ku ci Nyan Dɔw cɛ ruac kui̱ Buli. Ɛnɔnɔ. Tëë lar ɣöö yɛn ŋuɛ̈tni Bul diaal tin te gua̱a̱th Ɛ thuɔ̱k failure ce̱tkɛ mi lat gat ran. Min tɛɛr yɛn wec ca gatkun naŋ rɔw, ca kɔn näk, ca kɛ cuŋ parit. Ŋuɛ̈tnikun tɔ̱ kɛ gat Nuääri. Jɔc di ɣöö bä mi tëëkɛ ran Nuääri mi ci kɛc, mi ci ruac mɔ ci jɛ lat gɔnɔ. Ci mi dee kɔn jakä ɣöö dee ŋa̱t. Kɔn go̱o̱r kɔn ni ɣöö bi kɔn ja̱ŋ woc kä lɛndan, kiɛ go̱o̱r kɔn bi kɔn ja̱ŋ woc kä mundan, kiɛ banɛ cuɔ̱ŋ ala kɔn Nuääri. Banɛ tekɛ freedom. Ɛ jɛn go̱o̱r kɔn ni mɔ. Dee la rɔ thank you cɛ lɔcdɛ cɛ tɛth kɛ mi cia lath kä Mayom, kui̱c mi Mi cia wä lat kui̱dun piny ni kɛ ja̱a̱ŋ min thiek kɛ yɛ. Dee lar ɔ mabruk ci lɔc nath cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ dee lar ɔ thank you. Yɛn ji̱ Bentiu. Mi dɔ̱diɛn wanɛ mɛ ɛ Ethiopia. Ɛ du kui̱ kä Ethiopia, Ethiopia mi dee lat ɛ kui̱ election kä. Election cɛ thiak ɛlɔ̱ŋ kä Ethiopia ko bi na wä kä election. Kä election la ti ti ŋuan ti tuɔɔk thi̱n. La tekɛ ti jiɛn ti ŋuan kä la ti ti tuɔɔk thi̱n. Dee la nɔ place ni yam kɛn ti kä Ethiopia kä Gambel. Bi go̱r bi jal bi jɛ kap cuɔ̱ŋ mɛ mi cop ko election ba la pay bäkɛl. Mi cak ko cop pay dhiec mɔ pay bäkɛl bi go̱r bi jal bi jɛ kap cuɔ̱ŋ. Mi ji̱ ram mi la jɛ lɔ. Mi jal bi jɛ kap cuɔ̱ŋ ko bi ti kui̱ kɛl. Mi jɔc ɣöö bi election bi ji̱ mam ŋuam mɔ. Kä bi cu ti thi̱n. Amäni mi election bä cu kua̱r cɛ thuɔ̱k ko ɛ election ami ti ŋuan lɛ kɛn tuɔɔk rɛydɛ. Mɛ ruac kɔn rɛ Gambel tëëkɛ part ti ŋuan, tëëkɛ Daldim, tëëkɛ Gayni, Gaydian, kɛ Belsigna, kɛ part ni kɔ̱kiɛn ti kɔ̱ŋ kɛ thi̱n. Ɛnɔnɔ tëë part ni col dhieec kiɛ bäkɛl ɛn Gambel. Bi ŋa̱c ɛn ɣöö bi ti rɛy go̱o̱c Gambel go̱o̱r ɣöö bi take care kɛ lacdu kiɛ bi take care kɛ tiɛkdu. Yɛn dee lar nɔmɔnɔ kɛ kui̱ wec kɛ kui̱ election kä mɔ bi ben nɛ. Mi dɔ̱diɛn ɣöö kɔn ŋi̱i̱c kɔn ɣöö wecdan tëë kä emergency state ŋi̱i̱c kɔn. La wec mi tëë kä emergency state, cäŋ ca ji̱ näk ram la jɛ thiec ku ram mi lɛ rɛy wec ɛ dic. Ɛnɔnɔ ɛ wek Gambel go̱o̱r ɣöö mi ji̱ ram mi la jäl ɛlɔ̱ŋ wän. Ram la jäl wɛɛr ɛlɔ̱ŋ, jäl wɛɛr bi kap ɛlɔ̱ŋ. Mi ɛ ji̱n ram mi ci na liŋ bɛ go̱o̱r bi na liŋ. Ku nɛmɛ federal police jɛ lɛ lɔŋ. Cäŋ mɛn ca police mi la. Police mi kualɛ ni ko ŋa̱c kɛ ŋa̱c kɛn thok Nuäär bi ruac kɛn a thok Nuäär. That is. A jɛn tuɔk nɔmɔ dee la ru pal run piny. Yin wec Gambel. Path da̱ŋ jɔk tin ca tuɔk kum federal bi kɔn thok. Banɛ kulɛ dɔ yal kɛ di̱c ni kɔn kɛn. Nɔmɔ jɛn go̱rɛ dee lar kɔn wanɛ mɛnɛ kɛ jɛn guath tɔt mɛ. Dee lar ru duŋ lɔ kä ŋuɔt a pal rɔdɔ piny tek kɛ mi ŋa̱c kɔn ni ru ca Akobo ca jɛ tuɔc 72 hour ku dee UN te rɛy wec kä Akobo dee jiɛn. Ŋäc kɔn rɔy mɔnɔ cɛ ca tuɔc ɛ kɛn wut mi cual Paul Nang Majuk. Cɛ 72 hour cɛ kɛ tuɔc ku bi UN kiɛ mi cual i̱ UNMISS bɛ jiɛn wec kä Akobo. Ŋäc kɔn ɣöö mi jiɛn UNMISS kä Akobo jiök UNMISS jiɛn ni ɣöö bi kɛn guam bi kɛn lo̱k buk. Kiɛ bi kɛn attack. Nɔ a jɛn dee te thɛn nɔmɔni, dee lar ɣöö ci rɔ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ti diaal cä bi kuën yɛ, dee lar ɣöö Kuoth a jakä kä tɛn jiäkiɛn bɛ kɛ jak ɣöö ci kɛn bi tuɔɔk. Bi gɔɔykiɛn tɛn dee kɔn jek rat ti gɔw bi kɛn Kuoth ni a kɛ yur yal kä biɔk. Nɛmɛ a jɛn gɔr dee bɛ kam yɛ, yɛ yɛn yɛl te kä live video. Tɛn guic yɛ tɛmɛ nɔmɔ ruac kɔn ni, dee lar ɣöö thank you, ci lɔ yɛ tɛth, nɛmɛ. Nɛmɛ nuni cieŋ Kuɔth in la yɛ nuŋ lɛr mi dan kä Naath Vision TV. Ɛ tɛ la yɛ nuŋ lɛr kä cieŋ Kuɔth. Tɛ la thank you, ci lɔ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Jɛn ɛ tuɔɔk nɔmɔnɔ. Pan jɛ tɛ fɔp duŋ wan ti ci tuɔɔk rɛy wec Gambel. Ɛ thɛlɛ rɛk, ci diɛt ci fual. Ɛnɔ, dee la thank you. Bia tɛ mal. Bye bye.